Wafumo mtrume, wafumo ntsi pia. Zinu sherehe. Sha tsi fanya anniversaire za makapuka ya usiku wa Dongolona na Mafitsi. Sha zike madeke bili. Apvo nyi mlo mwandze mreshili yao. Na wasa wa mwana kwepa. Shinu sha mashota ya riba. Anniversaire ya siriye. Na ulama wa pvanu. Hata mera wao ni sepia ulama wa pvala. Na suki watru, ni ustadhi watru, Abdul Aziz. Ngao, mongoni mwa ngao walelao wanazidjana na mazioni ya mwao mdji unu. Mashallah. Ya buka shukuri yao. Wananyasi, nashira kundi watru ustadhi Kaba tsena, wananze, wanaye mwafupi. Na sitendela. Kwa emze marehemu alimamu mtu wa hemwa yini. Au kana zerere mwizo pvanu, wanaye mwa pvanu, ya kwezo nukao, nukao shenu, au kana wari fundu, wari lele. Mongoni mwa pvanu, ndao. Haswatan Ustadh Kaba, na warusomesa sontsi pia. Rifundisha ze firimbi, rifundisha mremo, rifundisha usoma. Yapvo usoma nda leo, kamna utoka rifanya no wata mkumbua. Namshukuria, Mwenyezi Mungu amfurule madhambi ya hada na wema. Ya mbuli jina Firdaus inshallah. Na ine sa sontsi pia. Yapvo mwananyasi Muhtar, usiku wa leo, anarika uti ngono nono. Ndiyo mfano ya mwando wafanya pvanu, uoneso ya nyuho, ngadjo mkaseka mwa mento cha banse. Mdjo suala. Mdjo suala. Wangalizi wandzani mdungao ye Comores Dunia News, wadjihundrao hule, wadjihundrao karibu, munasaba wa usiku wa leo unu, hama namna ikao ngamwendao na uzishia, Ustadh Mukhtar, dina na udjilia watukufu maulama, wananya, ikao ngwadjihundrao pvanu, ili ya usherehi mkontsi hama nda unu. Fundi watru Mukhtar, hau fundi watru Mustafa, rikandza ridjuwe, baada ya windji wa maelezo liyo ndezambilwa pvanu, mkontsi unu ufanyishiha daimia, hau unu mkontsi kamwandisa randzi na unu mwaha. Assalamu alaikum. Nukana ngamina furaha kabisa. يغرف البدر وأتاه، والبيت يغرف. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mwananyanyi, namna mniona, mimi Mustafa Shara Ibrahim, djini Mawelengoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ngahantsi na muhata usiku mtukufu wa leo. Na kwa zimwana mwananyasi Mukhtar, shaka ukana, ndjema kazi wodo. Mutwari boy, wende fundi akakusomesa, akauka sibabu ni roho ni dje homa kujua handani, randzi na mitamba yuni, yende kama zima mwanzi kafida. Haizo, uno mwanzi wa pvili. Ana, anniversaire yangu mimi kazi zima. Anniversaire yangu zima, wasina 15. Baada hapo mutwari aja, wakati ya huduma. Haizo, shinu shamba sha sasa ya ukana. Hena mdzima da sasa anniversaire yahe. Inshallah taala katika wazima, isakari ya wazima. Wanene wananyasi, namna. Wangalizi holiho ndizo ikao ngarendao na uzishia. Wangalizi wandzani mridungao harumwa ye media yahatru, wadjihundrao pvondze harumwa ye Comores Dunia News. Holiho ndizo ikao ngamzionao, baanda ya riushele suala la mwando pvamwedja na fundi watru, omkotsi Mustafa, baanda ya ndizo ikao hwende na uziona, e wasu ya hindrini ikao ngo nko, hama ndawe ikao ngwadjashinda wahudhuria harumwa mkotsi hama ndo unu, ikao ngwadjaparwa, hau waparwa. Ewa, washinda djo towa ndo kana, kama izo nahamba ndjema kazi wodo. Mudhwari windji ka sibabu ni pepe hamwe dunia pvaha inu. Ukana, hanipveya hunu Magudju, randzi ngami mtiti, tsika sixième. Hanipveya hunu Magudju, hadja hanionesa kanzi ndzo dungwa. Haizo, yosi hana be, hana mndru dami kawo, ahundru baadhi hapasa mndru ha msomo. Yado shukura zila ndjema kawo ndo yarendwa. Hamara pvili ukana, zinu rifanya, zinu ridundzwa, na warizaya, na ni mazaha waka hunu. Ukana, zinu wazifanya, pvatsu ndjari dungu leo ngarizifanyao. Tsidjo para hadjibu. Randzi ulio hunu Komori, randzi nyi mlio Ulaya ya Farantsa na tanyontsi pia. Eka za anniversaire zidja, eka mba pvendje usiku mriazano, ngando shinda ye, shinda ukana, na rirentsi ze bêtises za ma anniversaire za Bwali na makapuka mara za mshiha, rido swifu, e nabi wahatru, rido sakari hama zinu. Ukana zinu za leo zinu, zinu tsizifanya, ha? Mwezi wa pvira unu, ndo siku yazalwa, utupvala, tsizifanya, halafu tsipara hadjibu ya ukana, haina mndru mwandasi, kama haone video inu. Yalo shekela zindjema zinu, ndo parana rika wazinali. Haizo, ye shama shinu, shinu shibali ya mbawa yahe e Komori kamili. Shinu tsi shama sha mdji, wala sha mraya, sha unu djamaa na mahaba. Ikao, ena mdji mwandasi ya mwina utaalamu rahana mwananya. Ngapvo waremaji firimbi, ngapvo wahezadji, ngapvo waremaji matari, nana zifikira mkwa hepvendza. Haizo, si uprépare, shule mali helinu, rilekeze, ili risomeshe wanashe watru, na ina mlika ina mahaba ya usifu mtrume, rike wazima kama wapvendze, na usasa maka kama roho zijana. Fundi watru ha kalima la mwiso, na utsi ndo mwiso wahatru, holiho ndizo ikao hende na uzonesa, haukaya usiku wa leo unu, fundi watru Mukhtar, hende na uhendjeza mwaha. Tsidjao? Hende na uhendjeza mwaha. Holiho ya urema twarabu, au ya urema bali, sha ye hatayarisha ye shama shitukufu shinu, ili shidje wadjibiane pvamwidja ne dunia kamili, au kaze media ndizo pvanu wontsi pia. Ehe, ye nyinyi eka mparwa harumwa shuhuli, itso tsi shuhuli ya mada inu. Au ka amini ukana shintsi sha maidzima. Shintsi sha maidzima sha inde Ngazidja kamili. Nyi udjuwa utsanganyiha pvamwidja ili mwende mtabaruku pvamwidja. Au mdru nu nyinyi mdjihantsi harumwa mkontsi ya mada unu basi. Ewa, ridjipanga ya mkontsi wa kibinadamu. Kana mfano, hama ya ndo siku ya mwanaho yazalwa. Ule kana mfête anniversaire he mwanaho ha bougie, ndo ripare, rike pvadzima, risakarihe, pvadzima helinu. Ika ndo siku wazalwa wewe. Ika ndo tuko para wambahi, kana ngamina huba ya huwanama, rike ntsi ritabaruku pvadzima, ndo riparane pvatsina problème. Na usiyo tsena ukana. Juzi na fête ya hangu, ngapvo wandru waili wararu wanipara walio Ulaya Farantsa. Wandze wadjuze condition. Ye pvani kanga mwandzo nyi mrengeni, ye mdru mlingani harambia. Watukufu kamdjahana msimu tsuka yontsi, wala sikari wadjiriwa, sha inu tabaruku. Tsidja uka pvadzima ritabuha. E muhimu zo uparana, ena mna nafasi ya djaha, rika pvadzima ritabuha. Yapvo kari kwa wadjibu, ena mdzima danyi. Eka tsuka hadjibiwa na zini rafanya. Ngena besoin ya ripare, mdjo ripare djerike pvadzima, tsi mpaka mbali be wao, tsi mpaka, ha? Djibiwa, ndo parana. Ena mdzima dasi. Ha? Eka hunu mdru pvana hamrambua, mdjo amekana, unanyo wala, djibiwa djerike pvadzima, risakari pvadzima. Kanga une madjilisi. Mdjo ripare djerike tabu ya tabaruku pvadzima, ngaridjo yarekeza, hena mna tsuka yontsi. Ika ngambo uripare, djeri risakarihe pvadzima, ritabaruku pvadzima, yotsi problème, ngaridjo rike pvadzima rireme. Sikari nikwa mahindru, sikari livwa, wala kama sita hata kwa nshitoka yontsi, tukanya rike pvadzima ri. Ok, marahaba mendji, fundi watru, ngarishukuriao, au tsasa ma wakati ra urengeyao. Apvo nge, ngaribushiriao heri, na bahati ndjema. Habeshelea, rimwambiani ukana rika pvamwidja na Ustadh Mustafa. Mustafa, hauka kudjua ukana randzi ndo pvosa ya 11, au nambe pvosa ya 10 ngasi pvanu, au takabaruku pvamwidja hata zile razinu. Apvo nge wangalizi, ngaritsazi samaha zatru, na fundi watru ngaribushiriao heri, na bahati ndjema. Apvo nge holiho ndizo ikao mwende na uziona wandzani, rimwishia ze fikira ikao zilawana makati yanu. Hata mpaka ndapvanu ngaridjo wonana handje mandrovu na rika harumwa anniversaire ya Ustadh Mukhtar. Ikao Ustadh Mukhtar, woyi hazalihanihe, mzalihani harumwa mdji mtukufu wa Moroni, harumwa omra mtukufu wa Magudju. Ikao, siku ya leo nu hende na utamwaha, holiho hau hufête balini, hau hufête ndrongoo zindji zindrwadjina, naye hatabaruku, daye na mafundi maulama, hama ndayo, ili wadje wadjibiwa pvamwidja, wa tabaruku pvamwedja. Hata mpaka na pvanu ngaridjo wonana ha ndjema ndrovu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na hitilafu tekniki ikao iridjiliya, ngarutsaho samaha, hauka randza rimoneseni mapicha mema, wala randza rimoneseni image ikao mdjo djiviwa, wadjau ha ushukuriya ndo ye DG wahatru Bwana Karim, na ekipu yontsi ya Comores Dunia News, ngwapvishilao marahaba ha ubushuriya Ustadh Mukhtar, mwaha mwema wa khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.